Hello guys, norok na hai ani channel lo lam soga. Tini te ke senong ni bagai video tui phekya. Tini no last video ngai o burini bum hungkai norok chalni saltam rom bui nuk tong khna. Rabina da gamo tamu khun bini bumong. Mono bini video last ngai ani channel lo hungkai norok nai tungi soya sak. Ngai tabuk bon norok ani channel subscribe khai ku hungkai khai ridi maya doya khai kisa norok support kheke chite video kaham nang bagai senam jang nai ngai norok video nai tungi. Angmia kaham video khali ya mane kabar pun asa sale khulu gai itini ka mas saka tong mane bui bai ai mus saka tong an kun sai sekali ka am tang sia tong ma gang tini mas sinai tini dolok tong ri bini kok tam sa khane ne gari do kija video nai ne tong ri bini kok tam sa ken kija khana lai nai bo kok sana kija aja mane ko pusul khaba emas ko emas dimas pas mas ni ko nam sa tong na bo thu tan rang na ko na te kaisa kok nga bo tam saka ang bo bai kajang mani mas kaisa kaini si khu ngai ang bona tam ni rang nai hi so ngai nang tangile rang dina nang ya tong nai ba abo nung sak si saya khayung ga ba nung rang ba dina nang nai no bile nung asuk no bo bai tong ya bo bai hamjak ya te ya gini hoitena bo bai hamjak jak grei kok suri kai jak go hungkai ni nama song kok suri kai du hungkai nung ta bo bai kai jak ba nung bona odeng modek khim na ba gi hungkai mas kaisa kai ni pore nung bona khip dina hungkai ngai nung agi bona kai je tong man bile ngai tabu khai bon ni ni phabe bin live nos tong tong nai hingke ba nung rang sanjang nai ta hingke dolong norok jotono khna bai khna te buji bai khna botam hi chaka bo bai kai jang mani mas kaisa si kai ni si ngya ko hin sawa bo bai thuma bukri cham bukri hin sawa sabale nuk tongba bo bai thuma sama jung bono moji thutu moji thuya bono jung kutam saya hai pano bo bini hamjang ma chela semise maktham kha tam kisan phone tam masa kaijak jak tak thangma hino te kaisa kai rakesh hino hingkai bin tomung ka hamdang khna hamya ha angka hino bini tomung no hamya aban bagini bosala mangni maktham na hamanta hai deba ngai norok jotono bujibai khna Hingke tini ni video asu geratu nung nai jotono no hambai.